Réngam appíng kolopé ainé kobor ektangko boma bitakkung. Soronsuk Jamuguri Mírónggol lottalo apéné 8 aru 9 November dok 21 aru 22 Kati do Bhogoban ké Sri Sri Krishna udjaponyé. Odo bí botté bottén obhineta obhinetriém goglíktak, Lalit Payeng, Binod Kumbang, Rajkumar Pegu, Piju Lagachu, Uttom Doley, Mondira Misong, Mira Pegu, Sewali Patgiri, Junmoni Doley, odokké Chintu Pegu bulum kabegyépé. 8 aru 9 November dok 21 aru 22 Kati do appím kabiyépé émna sokkokki ngo asin aséngém saglíkdung. Odokké so bí ngo number ektangko bibiyé, so ticket booking agerém gerrayépé appíngé kai 8 aru 9 November dok 21 aru 22 Kati do appíngé kai ngoluk Mising raksé kapidan appíngé kangkílai.